Basi bono omwanche omorigereria, rituko ria rero nigo nakorire etaro gochia ase ensemo eria ya Kiogoro Ward, ensemo ya Nyaribarichache, ase ekeera kere igoro ng'a Nyakwana. Nyakwana, inyora ng'a eke nekeera kiachagete kare engaki Nyasae anyarete koba kagotonga ense. Eke nakio ekeera kia Nyakwana oroche buna amache aichire egega mono kegima, egekogera ng'a eke nakio ekeera kia Nyakwana kegotoka ensemo ya Nyaribarichache. Inyora ng'a inche omonyene nigo ntenenerete are ase engencho amache nigo akominyoka kianda gia ikomi, oroche buna amagena rigoro aria amache akominyoka. Baria nabanto bakare gosibia amache e chianga, lakini bare ase atambe mono kegima. Eke nakio ekeera kia nyakwana aria ase mokoigwa ase baria motanya goika ensemo eye iga. Aiga bono rituko riao nigo nakorerete are gochia ase chinsemo echi iga chia nyakwana, ase nabanyarire koba nkobakorera obotuki obotindi igoro y'ekeera kia nyakwana mora moroche amache akominyoka iga kianda gia ikomi. Iga abo nang'enderete gwonchora ekamera iga aiga noborimo amache aya iga ariete oborimo obonene ase ang'ana enyancha kianda gia ikomi mwanche omorigereria. Iga nonya inche igo ntenenerete obwoba ase eng'encho amache aya iga nigo akominyoka kweri kweri. Naende tiga nkoranie gocha ensemo eye ya rogoro iga iga nkorore korokia ng'a buna ekeere eke kekominyokia amache iga iga ase enchera ya bene. Rora iga, manya namache akominyoka kweri kweri, naki gekogera inche Joseph Nyagaka nanyarire koba ingokora etaro chinsemo echi iga, erio gokoenekeria ng'a kwanyarire koba gokorora buna ekeera kia nyakwana amache akonyara koba gakominyoka. Eke nakio ekeera kere ase ebucha ya nyakwana engima. Amache amanyekaine, naende nanyarete koba ngokora obotuki iga inki gekogera ase aiga akonyara koba gakorokwa nyakwana. Nigo nanyorete abagaaka bagontebia ng'a amache aya ase engencho akorukurwa egetumi amagena aria igoro aaka gochia egetongo gete inse ase aratang'we nokegima. Bono abanto bagakera ng'a iga akwana bono. Bagateba ase engencho akwana, eriogi riatire gochia igoro, bagateba ng'a nigo akwana. Bakaonchora bakaroka nyakwana, naki gekogera ase aya iga anyarete koba gakorokwa nyakwana. Amache aya nigo aichire, inyora ng'a eye nengaki y'embura etaiyo ang'e chiwiki isato yang'e omotienyi oyomo oerire embura etaiyo, lakini amache nigo aichire kianda gia ikomi omwancha omorigereria. Ning'enderere kogokorera obotuki obotambe ase ase ekeera kia nyakwana, erio inyare koba ingokomanyia ase enchera ya bene. Inche nkorokwa Joseph Nyagaka, ngokora radio buna 102.0 FM. Nanyarera koba ngogotaarera ensemo eye iga, erio gokorokia igoro y'ekeera kia nyakwana. Goika rituko rinde naende nyare koba gingokomanyia igoro y'ekeera eke gekegora ning'enderete gokora obotuki gochia ime, erio komanya ng'aki chisokoro chianyarete koba chikoroka ase aya iga ensemo bakanyara koba ng'a nyakwana. Buya mono goika rituko rinde.